Ecco Quando vuoi vai Te devi venire Te devi venire Perché devo menzare io Non vado a sbagliare Se vedi Si Allora mi risposti Se vede benissimo Ci bocchi barubaru Hai già oberto Ma che non sto a fare? No, no, no No Dove vuoi venire No, no, no Mi va tirando Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è